Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova çalışam. Nevbetteki dört saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiz ile beraberlikte biz soñki aktual meselelerni, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ve bu cenk çerçivesinde yüz bergen soñki haberlerni, dengelerniñ angi bir şekilde deñişkenini, qırımtatar halqınıñ kelecegini, aqibetini, bugünki vaziyetini ve müim suallerni, emiyetli suallerni, yüz bergen haberlerni muzakere etecekmiz. Haberler yanı sıra yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimizle beraberlikte biz aftanıñ neticeleri aqqında ve bu afta yüz bergen esas haberlerniñ neticeleri aqqında laf etmege planlaştırdıq ve de bizim yayınımızğa gençlerimiz de bugün qoşulacaq ve olarnen beraberlikte qırımtatar gençleriniñ qırımtatar milliy areketindeki rolleri, faaliyetleri aqqında laf etmege planlaştırdıq. O sebepten televizorlarıñıznı açıñız, sesini açıñız ve bizlerle beraberlikte bu dört saatni keçirmege teklif etem. Biz canlı yayında yayınlar alıp baramız ve bizlerni em resmiy saifemizde, em YouTube saifemizde, em de uydu vastası ile seyir ete bilesiñiz. Er kün Bugün informatsion programması çerçivesinde bizim yayınlarımızğa farqlı dünyanıñ köşelerinden, Ukraina ana qıtasından ve bazen işğal etilgen yarımadadan musafirler qoşula. İşbu yayınnıñ esas meseleleri sırasında, şübesiz ki, Rusiye-Ukraina cenki çerçivesinde Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ taqdim etken Zafer planı, Barış planı muzakere etilecek, laf etilecek. Aynı zamanda, işte, qırımtatar temsilcileriniñ dünya boyunca ziyaretleri ve bu ziyaretler çerçivesinde Qırımda siyasiy mabüslerniñ vaziyeti, Qırımda qırımtatarlarnıñ vaziyeti aqqında berilgen haberler ve çıqışta bulunğan, işte, Qırımtatar Milliy Meclis temsilcilerimizniñ yapqan, işte, açıqlamaları ve ilâhre olacaq. Ve, elbette ki, demek, Ukrainanıñ, hususan, kün terkibinde olğan bu Şimaliy Koreyanıñ cenkke dail etilmesi, bu angi bir neticelerge ketire bile, bu cenkniñ seyrini asıl da deñiştire bilemi ve artıq Ukraina sadece bir nükleer devletke qarşı degil de, artıq eki nükleer devletke mi qarşı özüni qorçalaycaq ve mudafaa etecek ve bu Ukrainağa berilgen destek seviyesinde dengelerni angi bir şekilde deñiştire bile? Bu ve bir çoq diger sualler yayınımız çerçivesinde bugün laf etilecek, amma bu aftanıñ aynı zamanda hususan bizlerni, qırımtatar halqını ve kelecegimizni, şu anki vaziyetimizni alâqadar etken böyle meraqlı haberler sırasında bu Estoniya parlamentosınıñ qırımtatar sürgünini soyqırım olaraq tanıması oldı. Hatırlatmağa isteyim ki, bu artıq böyle qarar qabul etken altıncı memlekettir. Birinci Ukraina, soñra Latviya, Letoniya, ardından Kanada, keçenleri Polşa, şimdi ise Estoniyanıñ bu kibi qararnı qabul etmesi bizler içün angi bir emiyetni ve mananı taşıy ve bu qararnalarnıñ qabul etilgeninden soñra bu yañlızca bir vesiqa şekilindemi olacaq ya da bir de bir şekilde bizlerge ve bizim kelecegimizge tesir etecekmi degen sualler köterilecek ve men bu yayınnı adet üzre biz er cuma künü saat on yedide Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen alıp baramız ve o bugün de bizle canlı bağda, istisna olmadı bugünki cuma. Keliñiz onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize. Refat ağa, hayırlayım birinciden sizni, Qırımtatar Milliy Meclisini, çünki hususan Milliy Meclisniñ de yapqan aktiv faaliyetleri neticesinde Estoniya parlamentosı böyle müim bir qararnı, tarihiy bir qararnı qabul etti. Bu aqta buyurıñız, siziñ işte çalışmalarıñız aqqında biraz diñlemege ister edik. Asıl da çoqtan beklenile edi, ğaliba, bu qarar. Şimdi bilesiñiz, bu qırımtatar halqına Rus Sovet Birligi tarafından. sürgün etilgenini bütün dünyağa añlatması, añlatmasını bizler hiç bir vaqıt bu faaliyetimizi azlaştırmamıştıq, hiç bir vaqıt yapqan adımlarımızdan bu yönelişte vazgeçmemiştik. Amma senelernen ne qadar añlatmağa da, añlatmağa bile tırışqan olsaq da, amma böyle qararlarğa yaqınlaşması çoq zor oldı. Amma 2,5 sene evelsi Rusiye Federasyonu tarafından Ukrainaya qarşı böyle ateş şekilde cenk başlanğan soñra dünyadaki çoq ülkelerin ya da devletlerin rehberleri, siyasetçiler uyandılar ve bugündeki Rusiye ne qadar diger kendi qomşularına, yaqın, uzaq qomşularına, bütün dünyağa ne qadar böyle zorluqlar ketire bilecegini şimdi hepisi añladı da ve bu sebepten qırımtatarlarnı da añlamağa dünya böyle terence başladı. 2014 senesi Qırımnı işğal etken soñra, şimdi mana bu 2,5 sene evelsi endi ateş şekilinde cenk başladığı sebebinden 1944 senedeki Sovet Birligi tarafından milletimizge qarşı yapılğan cinayetini soyqırım ya da genotsid tanımasına yeni fırsatlar böyle peyda oldı. Ve bugüne göre şimdi işte Ukraina, kendimizin devletimiz bunu başladı. 2015 senesi Ukraina Yuqarı Şurası Qırımtatar halqına 1944 senesi yapılğan sürgünü genotsid şeklinde tanıdı. Ondan soñ Letoniya ya da Latviya, Litva, ondan soñ Kanada, Poloniya. Şimdi mana 2 kün evelsi 16 oktyabr künü Estoniyanıñ parlamentosı böyle bir qarar aldı. Kerçekten de burada böyle qararlar alınmasına bütün çalışqan taraflarğa biz çoq büyük teşekkürler bildireyik. Elbette, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ faaliyeti, amma soñki seneleri Ukraina Yuqarı Şurası ya da çeşit türlü sivil toplumlar Ukraina Cumhurbaşqanlığı tarafından çoq taraflar buña kendi isselerini qoşalar ve daa devam etecekler. Çünki böyle Ukrainanıñ şimdi Rus Rusiye qarşılıq böyle cenknen yapqanı zamanda bu 80 sene evelsi olğan cinayetleriniñ bugün izinleri körüne. İşte bugün bu devamı kibi körüne ve kerçekten de öyle. Ve 80 sene evel yapılğan cinayetler kendisiniñ şimdi bu genotsid olaraq yerini almasa, dersiñ ki, böyle cinayetleri bugün de yapmağa devam etmege mümkün. İşte bularını toqtatmaq içün çoq taraflar Ukraina devleti, Ukraina Cumhurbaşqanlığı, Qırımtatar Milliy Meclis, çeşit türlü qırımtatar ve Ukraina sivil toplumları bu areketlerini devam etecekler. İnşallah, bu sene daa Avropadaki bir devlet, maña köre, böyle bir qarar qabul ete bilir. Çoq yaqınlaştılar. Bu Çeh Cumhuriyeti. Bu sene olmasa, gelecek sene olabilir. Çünki olar bu mevzunı çoq terenden oradaki millet vekilleri ögrendiler ve böyle bir adım yapmağa azır olğanlarını bize bildirdiler. Aynı zaman bilgenime köre da Romaniya devleti ile de muzakereler alıp barıla bu mesele etrafında. Şimdi biz çoq devletlernen böyle bağdayız bu meselede de. Amma bazı işte er bir devletin içinde kendisiniñ böyle bir incelikleri olabilir. Bazı yerlerde saylavlar yaqınlaşa, bazı yerlerde daa bir şeyler bar. Amma devam etecek. Elbette, böyle bir kereden onlarca devletler böyle qarar qabul etmezler. Adım adım yapılacaq. Bazıları soraylar, deyler ki, ya ne önemligi böyle qararlardan, işte, tamam, qabul ettiler, ya ondan bazıları oña ketireler, bir türlü faydası olacaqmı bize deyip böyle soraylar. Faydası olacağı, işte, qırımtatar halqına 80 sene evelsi böyle milletimizi az qaldı öldürecek böyle bir cinayet yapıldığını, şimdi cinayet yapıldı ve genotsid şekilinde bütün dünya dünyaya bildirildiği vaqıt, elbette, bu milletiniñ kelecegine nasıl çeşit türlü huquqnen bağlı adımlar yapılabilir da bu genotsid devirini yaşağan milletiniñ kelecegi em böyle işte körümli olsun, em kelecegi garanti şekilde olsun ve Alla köstermesin, evelde başına kelgen cinayetler qaytıp kelmesin. İşte oña bu bugün yapqan bütün bu davrandıqlarımız milletimizin keleceğine bağlı. Mına men bunı asıl da soraycaq edim. Tamam, işte, başqa memleketlerniñ parlamentoları bu kibi qararnı qabul etmeleri çoq müim, eñ azından bu devletler bizim vaziyetimizni añlağanlarını ve bunıñ asıl da soyqırım olğanını qabul eteler. Amma birinci böyle qarar qabul etken ülke bu Ukraina ve biz Ukraina erkânında bulunğan Ukraina vatandaşları ve ayrı bir Ukrainanıñ tamır halqımız. Bu qararnıñ yani esasında, temelinde, sadece soyqırım olaraq tanımaq degil de, soyqırımnıñ neticelerini, işte, çözmek, bularnıñ, degeniñiz kibi, tekrarlanmaması içün qararlarnıñ qabul etilmesi kibi adımlar yapıla bilemi bu qabul etilgen soyqırım qararı esasında, temelinde, bilmeyim, muhtariyet qurulması, tilniñ qorçalanması, kontseptsiyalarnıñ olması ve ilâhre, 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 qırımtatar halqınıñ sürgünligi, işte, bu problemler, meydanğa kelgen problemler artıq çezilsin bu qararlar esasında. Elbette, kendi başına hiç bir şey yapılmaycaq. O sebepten evelde nasıl bizim babalarımız ya da genç seyircilerimizin dedeleri sürgünde yaşağan yerlerde Qırım Vetanğa qaytmaq içün ve qaytqan soñra Qırımda avtonomiyanı tiklemek içün areket yapmış ediler ve davaların içinde ediler. Şimdi bizler de bugün ne qadar böyle beklediğimiz adımlara gelmiş gibi olsaq da, amma em esas işte rus işğalcilerden azat etilgen soñra Qırımda qırımtatar milliy cumhuriyetini ya da muhtariyetini qurmaq ve aynı zamanda Ukraina devletiniñ sıñırlarında milletimizin keleceğini böyle sağlam şekilde devam etmek içün bütün bu meydanğa bu garantiler ketirmesine. O sebepten işte biz çalışmalarımızı farqlı-farqlı yönelişlerde toqtatmayıq ve devam eteyik. Misal içün, şimdi 24-nci oktâbr künü Letoniya başkenti Rigada 60 devletin delegasyonları toplanacaq ve orada Qırım platformanıñ bu parlamenterler toplantısı ötkerilecek. 60 devletten delegasyonlar, temsilciler, milletvekilleri qatılacaq oraya. Aynı zamanda Qırımtatar Milliy Meclisiniñ azaları da orada olacaqlar ve iştirak etecekler çeşit türlü toplantılarda. Ve 23-nci oktâbr künü biz orada ayrı bir oturum ya da side event, böyle bir toplantı ötkerecek ve toplantınıñ isimi, adı genotsid tanılmasından qırımtatar halqınıñ haqlarını tiklenmesine. Böyle bir isim bu konferentsiyanıñ ya da toplantınıñ ve orada Qırımtatar Milliy Meclis azaları, davet etilgen diger Letoniyadaki körümli, bilgili siyasetçiler, huquqçiler, işte biz Qırımnıñ kelecegi rus işğalcilerden azat etilgen soñra nasıl oluşı kerek, Qırımnıñ statusı aqqında ve onıñ içinde, elbette, kene de qırımtatar halqınıñ kendi muhtariyetine haqqı etrafında qonuşacaq ve bu genotsid tanılması ve bu 80 sene evelsi sürgün etilip etip de bizim milletimizi o qadar haqlarını kesip onlarca çoq bizleri böyle zaifleştirip şimdi genotsid tanılğan soñ birisi milletimizi böyle boş ortaya bıraqmağa birisine endi öyle bir fırsat vermez ve biz birinciden millet olaraq oña razı olmaq, genotsid milletimizge qarşı Sovet Birligi tarafından yapılmıştı, 45 sene sürgünlikte mecburiy yaşamıştıq, ondan soñra bizim toprağımızı ruslarnen toldurdılar ve bütün orada tarihimizi, kulturamızı, her bir böyle izlerimizi, camilerimizi, dinimizi hepsini o yıqtırdılar, yoq etken alğa ketirdiler. Şimdi bularını hepsini yeniden tiklemek içün başlamıştıq bu adımları 1991 sene Ukraina bağımsız qazandığı künlerden başlayıp, amma çoq zor gitti. 23 sene devamında Ukraina bağımsız devlet olaraq kendisine böyle bir doğru yolğa çıqması da çoq zor keldi. Bu taraftan kommunistler, o taraftan rus tarafdarları, bu taraftan daa bir şeyler ve devlet Ukraina halqı kendi kendisine saip olmaq içün eki kere meydanlara çıqmıştı. 2004 sene ve 2014 sene. Bizler de beraberlikte edik, çünki bu ülkede, bu devlette demokrasi böyle bir idarelik olğanını istemiştik. Avropa bilgisine, NATO içlerine, çünki biz Qırımda yaşayıp, Rusiye ne qadar Ukrainanıñ üstüne böyle yaqınlaştığını birinci biz duyar edik. Çünki Sevastopolde Rusiyeniñ Qara deñiz flotu, çünki bütün Qırımda rusların akimiyet, rusların qolunda, rusların degil de bu etnik Rusiye tarafdarlarınıñ qolunda, olarnıñ içinde çoq ukrainler de vardı. Orada büyük cami qurmağa iç bir türlü razılıq yoq edi. O Kiyevniñ qarşılığı degil edi. Oradaki rusların, çünki olar hepisi bu komandaları Moskvadan alır ediler. Qırımnı işğal etken soñra bir taraftan dersiñ ki, haqlarımızı tanıdığı kibi böyle kendilerini alıp baralar da, misal içün deyler ki, Qırımda üç devlet tili qullanıla, Ukraina, qırımtatar tili ve Rusiye dili. Amma şimdi oradaki seyircilerimiz etrafqa baqsınlar. Qırımda bir yerde, bir şirkette ya da bilmeyim bir devletiniñ organında qırımtatar tili barmı? Ya da ukrain tili? Yoq. Mekteplerimizde mekteplerimizniñ sayısı çoqlaşmay, daa çoq bu becergen, tiklenilgen mekteplerimizde qırımtatar tili daa çoq azlaşa, azlaşa ve yaqın zamanlarda olmaycaq. İşte men bularnı söyledigimi oña ketirmege isteyim ki, şimdi bu dünya tarafından, bağımsız devletler tarafından qırımtatar halqınıñ sürgün etilgenini, genotsid şekilde tanılğanını, tanılğanı, bu bizim yarın daa teren ve milletimizi qurtaracaq adımlarını yapmaq içün yollar açıla ve buña hepimizi buña azır oluşumız kerek. Amma aynı zamanda bugünde-bugün Qırım işğal etilgeni sebebinden, asıl da bu 1944 senesi kerçekleştirilgen genotsidniñ devamı, ne yazıq ki, gibrid bir şekilde yarımadada devam ete. Bu insanlarnıñ yoq etilüvi aqibetleriniñ ale daa bir çoqlarınıñ belli. olmağanı, şu sırada Ervin bey İbragimov, Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komiteti azası ve daa bir çoq diger vatandaşlarımız siyasiy mabüs olaraq iç bir esas olmadan on sekiz, on, 20 yıl apis cezasına ve ükümine çarptırılıp qapatıla Kremlniñ apishanelerinde. Aynı zamanda bitmek bilmegen repressiyalar ve tintüvler yarımadada devam ete ve bu sadece bilgenlerimiz, sadece işte mediağa yansığan ve mediada aydınlatılğan biz repressiyalarnı köremiz, amma körünişke köre aynı zamanda bizim bilmegenimiz, körmegenimiz, belki de aydınlatılmağan bu kibi tintüvler, bu kibi basqılar ve tecavuzlar bardır, muaqqaq bardır. Olarnıñ neyden sebep mediada ve böyle içtimaiy ağlarda aydınlatılmağanı belli de degil aynı zamanda. Siziñ bunıñle alâqalı bir fikirleriñiz barmı? Ne içün böyle? Şimdi bu siziñ sualiñize cevap bermezden önce bunı söylemege isteyim ki, aslı Rusiyeni devlet olaraq alsaq, şimdi Rusiye böyle bir bandit bir devleti kibi kendisini alıp bara, çünki qomşularına qarşı cenk alıp bara. Evelden Gürcistan edi, şimdi Ukrainaya qarşı ve bu cenk endi 10 seneden ziyade devam ete. Qırımnı işğal etken zaman endi Rusiye tarafından bu halqara huquqqa qarşı davranışlar edi. Ve Rusiyeniñ aslı kendisiniñ sıñırlarında, men şimdi işğal etilgen Qırımnı demeyim, Rusiyeniñ sıñırlarında bu Stalin zamanındaki bütün bu o vaqıt, o zaman yapılğanları ve o cinayetlikler tek qırımtatarlara degil, digerlerine de yapqanlarını şimdi aqlamağa tırışalar. Bilesiñiz, Moskovada bu Stalin ölgen soñra yüz biñlerce kişileri reabilitatsiya yapmış ediler. Haqsız hapislerge bıraqılğanı ya da öldürgenleri, olarnıñ içinde qırımtatarlar da bar edi. Misal içün, körümli, böyle bilgili qırımtatarlar, Veli İbraimov olsun, diger arqadaşlar, Bekir Çobanzade ve hapiste hayatlarını saqlağan kişiler de, olar episi reabilite olmuştı. Şimdi Rusiyeniñ prokuraturası bu reabilitatsiya olğan bütün bu dosyeleri yeniden baqmaya başladı da ve bu reabilitatsiyalarnı iptal ete. Şimdi 2000-den ziyade kişilerni kene de suçlu deyip tanıdılar. Stalinniñ yapqanlarını şimdi Rusiye prokuraturası haqlı olğanını ilân ete. Aynı zamanda bilesiñiz, Rusiyeniñ çoq bölgelerinde Stalinniñ abidesi şimdi tiklenile. İşte Rusiye bu zamanlarğa qaytqan kibi kendisini öyle alıp bara da ve o zamanda İşğal etilgen Qırımda, elbette, rus askerligi, rus FSBsi tarafından milletimize, insanlarımızğa çeşit şekilde, böyle farqlı-farqlı şekillerde çoq böyle facialı şekilinde basqınlar yapıla. Bazı basqınlar içün, haqsız yapılğanları içün haberlerimiz bar. İnsanların evlerine kelip, qapılarını, pencerelerini yıqtırıp, erkeklerini haqsız yaqalaylar, soñ mahkemeler alıp baralar, 17, 13, 19 sene ceza bereler. Böyle yapqanların kişilerin sayısı şimdi 220-den ziyade oldı, bu hapiste olğan kişiler. Amma meni daa çoq böyle raatsız etken ve böyle bir yüregimi çoq böyle, bilesiñiz, tikenlegen başqa şeyler de bar. Soñki aftalarda er kün Qırımdan bizler ya da milletimiz, toplum bilmegen böyle olayları, olaylar içün haberler kele. Qırımtatarların evlerine kelip basqınlar yapalar. Bazı yerlerde öldürgen kişiler de var bu FSB tarafından, amma aqrabaları, yaqınları hiç bir tarafqa haber bermege qorqıp böyle kendilerini sıqıp oturalar. Ve mana bugün, misal içün, eki yerden Qırımdan böyle haberler keldi. İnsanlarımıznıñ evine keldiler maskelernen, on, on beş kişiler, urdılar, yıqtılar, insanları polğa bıraqtılar, qorquttılar, balalarını soradılar, telefonlarını bütün gözlediler. Soñ dediler ki, ağızıñızı açmañız, bir yere söylemeñiz, er vaqıt Meclisni soraylar, Cemilev Mustafanı, Refat Çubarovnı, diger arqadaşlarımıznı, Nariman Celâlnı, Ahtem Çiygoznı, episini soraylar. İşte böyle şeyler yapıla da, insanlarımız biraz qorquda olıp, bularnı hiç bir yere duydurmaylar, amma duydurdıqları vaqıt soñra duyduralar. Misal içün, bugün tap mayıs ayında Kerç tarafında olğan böyle haqsızlıqlarnı bize bildirdiler, amma mayıs ne yerde, bugün endi oktâbr ayı. Ve men bunı söylemege isteyim ki, oradaki arqadaşlarımız, eger evleriñize kelip de böyle haqsızlıqlar yapqan, basqınlar yaptıqları vaqıt, hemen qıçırmaya başlañız. Orada qıçırıñız, biz burada oları işitiriq. Oradaki advokatlarğa, oradaki qomşularğa, oradaki cemaatqa bildiriñiz, çünki Bu rus faşistleri, rus işğalcileri ne qadar kendilerini orada böyle küçlü körseler da, amma bu böyle ilân etildiği vaqıt, toplumğa bildirildiği vaqıt bundan çoq saqınalar. Çoq soñunda böyle söylemege isteyim, eger kelip eviñizden birisini alsalar, haqsız hapiske alıp bıraqsalar, Ve sizge susñız, ağızıñızı qapatıñız, qıçırmañız dedikleri vaqıt, biliñiz ki, aynı ters etmege kerek. Yaqın kişiñizi qorçalamağa, qurtarmağa isteseñiz, hemen qıçırmaya kerek, Mana böyle oldı, cemaat, böyle yaptılar, haberiñiz olsun. Men şunı eşitken edim, bu asıl da şimdiki sadece problem degil, bundan evel de bu kibi problemlerge biz rastlay edik ve men şunı eşitken edim bazı aq qorçalayıcılardan Qırımda, deyler ki, işte, biz bunı pek aydınlatmasaq, körsetmesek, belki de yiberirler, bilmeyim, balamı, oğlumı, aqayımı ve ilâhre, o sebepten insanlarnıñ özü bile bazen böyle susmaq qararını alalar, amma körünişke köre bunıñ da bir Şimdi faydası baqıñız, yoq. mana misal içün, çoq yazıq olsun, oğlan babası, em oğlan, em onıñ babası, bu Appaz Qurtamet. E. Şimdi Appaznı yaqaladılar o zaman, 2022-nci sene, ondan soñ babasını. Haqsız, episi haqsız, Halil Qurtametni. Şimdi o künleri mahkemeniñ qararı, vay Alla, yalnışmayım da, sekiz sene, eger men yalnışmasam, bu Halilge ceza berdiler. Sekiz sene, hiç bir şey yapmadı kişi. Amma onı evine bir kere, eki kere keldikleri vaqıt, o vaqıt onınen bağlandı edi arqadaşlarımız, Ve o vaqıt Halil dedi ki, iç bir yere bildirmeñiz, söylemeñiz, men olarnen kelişirim, bir şey olmaz. O vaqıt Emirali Ablayevge var dedi, digerlerine var dedi. Olar dediler, iç aslı Kiyevge bildirme. Mesele Kiyevge bildirmek degil, mesele aslı bu olğan haqsızlıqnı etrafqa bildirmek ve toplum bunı añlasın. İşte, böyle bir zorluqlar başına tüşti şimdi. Haqsız olğan kişiler evlerine keldiğinen haqları var, her bir tarafqa bunı bildirsinler. Siz söylediñiz doğru, evelde de böyle işte saqlaması olğan basqınlarını bildirmemesi var edi, amma soñki aftalarda Böyle kelip basqınlar ziyadeleşti da ve bu ziyadeleştiği vaqıt insanlar daa çoq ziyade qorqalar da, daa çoq ziyade bildirmeyler. Bu doğru degil, çünki o zaman hapiske bıraqılğan kişiler böyle hiç bir tarafqa bilgi olmasa, çoq zorluqqa qala bilirler. Şimdi bilesiñiz, episi köre, Bizim yaqın dostumız, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman Celâl şimdi aftalarnen, aftalarnen bütün bu halqara toplantılarda ola, halqara teşkilâtlarnıñ rehberlerinen körüşe. Bir kün baqasıñ Almaniyada, ekinci kün Strasburg, Poloniyada, Şimdi bugün Parijde edi allem, daa soñki malümatlar kelmedi. Türkiyeye varıp, oradaki em Türkiye devlet vazifeli kişilernen, em bizim diasporanen her bir yerlerge şimdi Qırımdaki siyasiy. mabüsleriniñ durumını ve aslı genel şekilde Qırımdaki durumnı añlatmağa tırışıyıq ve şu çalışmalarnı birinciden Nariman alıp bara ve şimdi daa devam etecek bu çalışmalarımızı. Şimdi dedim işte Qırım platforması var, ondan soñ Çehiya olacaq bu ayın soñunda, ondan soñ kene de Brüssel olacaq. İşte bularnı vardığımız vaqıt böyle Qırımda basqın var dedigimizden böyle çoq büyük belki böyle añlaşmalıq olmaz orada. Amma Qırımda böyle durum, Qırımda insanların evlerine böyle hapansızdan kelip basqınlar yapıp, işte böyle kişini haqsız hapiske bıraqtılar, böyle kişini öldürdiler, böyle kişige dediler ki, ağızñı açsañ, bir şeyler söyleseñ, Seni kelip yeniden burada öldürürük. Mana, misal içün, oto künleri Qırımda olğan bu basqında bu maskeli kişiler insanı yıqtırdılar ve deyler ki, eger bir şeyler şimdi bildirseñ etrafqa, biz yaqın künlerde kelip eviñni de yıqtırırıq, evdekileri, bütün yaşayanlarnı da yoq eterik, deyip böyle qorqutıp kettiler. Böyle şeyleri bildirmeye kerek. Şübesiz, ümüt etem ki, bu mesajnı Vatanımızda bulunğan vatandaşlarımız da eşitkendir. Nariman ağa Celâlnıñ ziyareti aqqında aytqan ediñiz. Özü de zaten işte bu qaç künden berli, bir aydan berli farqlı memleketlerge barıp, çeşit türlü halqara teşkilâtlar çerçivesinde çıqışuvlar yapa. Şu sırada Türkiyede de böyle ziyaretleri oldı, andaki işte yetkililer, yani idarecilernen de körüşti. Añlağanıma köre, bu ziyaretniñ esas asıl da maqsadı ve ilk böyle sırada turğan sualler sırasında bu siyasiy mabüsler ve olarnıñ azat etilüvi, doğrumı? Evet, bu hapiste olğan kişilerimizin durumu, bu bizim yapqanlarımızda birinci sıradalar. Çünki, çünki ne qadar zorluqlardan insanlar keçeler, haberimiz bar. Ana-babaları bize bildireler, yaqınları bildireler. Nariman Celâl ve Diger arqadaşlarımız, orada tek Nariman degil, amma Nariman çoq körümli, çünki şimdi azat etildi ve diger arqadaşlarımız çalışqanları işte dünyanıñ Qırımğa ve qırımtatar halqına diqqatı azlaşmasın ve oradaki, bilesiñiz, burada şimdi onı da köz ögüne almaya kerek ki, rusların propagandaları ne qadar şimdi dünyada ruslara inanmasalar da, Amma olarnıñ propagandaları o qadar çoq küçlü ki, o qadar çoq böyle keñ alıp baralar ve bazı yerlerde bizim seslerimiz işitilmegen kibi de ola bilir. Ve o sebepten bu hapisten yaqında çıqqan, azat etilgen kişileriniñ añlatması çoq önemli. İşte Nariman Celâl, bu Leniye qızcığımız Umerova, diger rus, bu Ukraina askerleri, azat etilgen Ukraina askerleri, oları, oların şimdi bu Körüşüvlerin neticeleri daa çoq böyle faydalı bize körüne de, o sebepten Nariman dostumızın şimdi böyle faaliyeti inşallah bu seneniñ soñunacek böyle devam ete bilir. Soñra, çünki biz bileyik ki, başqa devletlerin de böyle effektiv ya da yardım etecek şekilde Rusiyeye basqın etilmesi de çoq şimdi çareler ya da fırsatlar azlaştı. Amma ne qadar azlaşsa da, bu dünyanıñ yönelişinde çeşit türlü bağlar var ve becerdikleri, becergen yerlerde rusları biraz böyle ruslarğa basqın etip de oradaki kişilerimizi azat etilmesine ümütlerimiz var, ümütlerimiz var. O künleri men Nariman söylediqlerin, söylediğin, söylediği böyle fikirlerinden birisine bile çoq diqqat ettim. Nariman baqıñız nasıl añlattı ve men onen bu meselede ayrıca da qonuşmıştım. Nariman çıqışuvda böyle dedi, Meni fizik olaraq hapiste olduğum vaqıt qıynamadılar, dedi. Qıynamadıqları sebebi, çünki menim isim çeşit türlü sebeplerden dünyanıñ her bir tarafında seslendire edi. Ve ne qadar meni hapiste rus ruslar böyle zarar ketirmege istemiş olsalar da, amma bu siziñ qıçırğanlarıñızdan, siziñ söyledikleriñizden maña olar bu zararlarnı yapmağa qorqtılar, becermediler, dedi. Ve aynı zamanda Nariman bunı devam etti, Hapiste olğan her bir kişimiz içün ayrı-ayrı bir-birimize añlatayıq da ve dünya olarıñ adlarını da menim adım kibi her vaqıt seslendirsin deyip böyle bir çıqışuv yaptı. Böyle bu çıqışuvnı men çoq begendim de ve size şimdi bunı size degil, Gülsüm qardaşım, ATR yayınında bunı söylediğim işte sebebi bu hapiste olğan kişilerniñ yaqınlarına, ana-babalarına sağ olsalar ya da olarıñ qorantalarına, aqrabalarına bunı söylemege isteyim, çekinmeñiz degil de, bu bizim hapiste olğan kişiler içün ne qadar çoq añlatsaq, o qadar yeterli degil, daa çoq añlatmaya kerek de, her bir kişiniñ isimi dünyaya bilinsin. Şübesiz. Mına bilesiz, bazı insanlar bar ki, Dünya-dünya kezip, qırımtatarlarnıñ problemlerini añlata, siyasiy mabuslerniñ meselesini kötere, Ukrainanıñ istiqlâli içün, bağımsızlığı içün aqlı bir cenk alıp barğanını, özüni qorçalağanını añlata. Bazı insanlar bar ki, Farqlı memleketlerge barıp, Rusiye adına faaliyetler, maalesef, yapa. Ve biz küçük bir halqmız, büyük degilmiz, yani nufusız, nufus açısından, amma aramızda bile, işte, bu 1% bazı bu kibi faaliyetler yapqan kişiler mevcut. Nariman ağa Celâl dünyayı kezip bunları añlatırken, işğal etilgen yarımadadan bazı hainler, hususan söz İsmet Zaatov aqta kete, işte, medeniy böyle bir etkinlikte, Türkiyede ötkerilecek etkinlikke Qırımdan işte bir ansambl alıp bara eken. Mında, elbette ki, medeniyet olsun, yaşasın, ansambllerimiz daa fazla olsun, mında iç kimse qarşı degil ve faqat mında sual peyda ola, kim adından ve nasıl şekilde bular teşkil etile? Yani, bu mesele etrafında siziñ fikirleriñiz nedir? Hay Alla, şimdi siz bu sualni seslendirdiñiz vaqıt, çünki apansızdan degil maña bu sual, amma böyle sual olacağını çoq düşünmedim de, amma o telefonımda, çünki yarım saat evelsi Türkiyedeki arqadaşlarımıznen laf ettik de, şimdi mana telefonımda Bu İsmet Zaatovıñ böyle bir nesi var, plaketi var, işte anons yapıyor orada da. Onı qonuştıq edik da, siz sualni söylediñiz vaqıt men tezce onı bulundım şimdi da. Mesele nede? Baqıñız, burada çoq açıq söylemege isteyim de ve oradaki Vetanımızdaki olğan insanlarımız bunı biraz doğru añlasınlar. Şimdi oradaki insanlarımız işgal olunğan Qırımda yaşadıqları vaqıt, elbette, qapalı böyle hayatnı keçirmezler. Hayat devam ete. İnsanlar öseler, balaları oqutmağa kerek ve hepisi bu hayatta işte hem kişiler kendilerini, hem toplumlar beraberlikte devam etişleri kerek, şübesiz. Amma eveldeki söyledigimiz kibi, bu hayatta işgal etilgen Qırımda öyle davranmağa kerek ki, lekelenmemek, ruslarnen işbirlikke, kendimizi orada bulaştırmamaq, ruslarnen işbirlik yapması mülkün degil orada. Bu birinci şart. Ve becerdikleri qadar bunı hepisi işte tüşünişi kerek. Ekinciden, şimdi añlayıq ki, Qırımda olğan haqsızlarğa, basqınlarğa, insanlarımızı qaçırğanlarına, öldürgenlerine ya da hapiske bıraqqanlarına her bir kişi böyle cesaret. toplayıp meydanlara çıqmaz. Bunı da añlayıq. Eger kişi mahkeme olğan yerge barmağa biraz saqınsa, ya da hapiste olğan kişilerniñ evlerine varıp, elinden kelecek destekleri yapmağa böyle bir qorqsa, ya da şimdi orada qırımtatar tilinde faaliyetini alıp barğan Qırım gazetesine bir millionğa yaqın ceza parası, para cezası verilgenini vaqıt bir quruş böyle bermege insan çekinse böyle, olabilir. Olabilir, amma rusların bu yapqanlarını quvetleştirmege keregi yoq. O sebepten şimdi İsmet Zaatovnı siz añdıñız. İşte, burada böyle yaza, 24, 28 oktâbr 2024-nci senesi men İstanbulda halqara muzıkalı festival festivalde Qırımnı temsil etecem. Qırımnı temsil etecem dey kişi. Tamam. Ola bilir. Amma mende böyle bir sual bar. Bu Qırımnı temsil ete, etecem degen kişi oradaki bütün bu basqınlar içün añlata bilirmi orada İstanbulda? Hapiske bıraqılğan kişilerni añlatacaqmı? Ya da bizim erkeklerimizi mecburiy Rusiye ordusına alıp da Ukrainaya cenkke yolladıqlarını bildirecekmi orada? Bunı İsmet Zaatov yapacaqmı? Yoq, yapmaycaq. O İstanbula kelip, işte, baqıñız, bizim ana Vetanımızda ne qadar yaşaması yahşı, mana balalarımızı ketirdik, mana orada işte böyle-böyle kulturalı projeler yapayıq, Qırımnıñ bir tarafını añlatacaq da, amma diger tarafını aslı, aslı ağızını açmacaq. Ve oradaki, Türkiyedeki Qırımnı bilmegen kişilerniñ Qırım içün çoq yalnış böyle fikirleri orada işte peyda tolu olacaq. Olacaq. Peyda olacaq. Öyle de rusların propagandası İstanbulda çoq böyle küçlü. Ve oradaki türkler diyecekler ki, ne qadar yahşı, Qırımda hepisi muabbetlikte, mana balaları ketirdiler, şimdi dans bize gösteriyorlar. Qırım, Qırımnı ve qırımtatarlarnı temsil etken bir İsmet Zaatov gelmiş eken. İşte, burada çoq bir-birimizden böyle açıqtan qonuşmamız kerek. Şimdi oraya Ateş degen balalar dans ansambli kete. Men biraz ögrendim bu gruppanı, kerçekten de çoq böyle istidatlı, çoq becerikli balalarımız orada milliy kulturamızı saqlamaq içün orada areket yapalar ve ana-babalarınıñ yardımınen. Ana-babalar da sağ olsunlar, balalarımızın böyle işte qırımtatar müitini içinde terbiyeledikleri içün. Amma şimdi bu ansambl Türkiyeye varıp, orada bir festivalde iştirak yapıp, soñ İsmet Zaatovnen beraber qırımtatarları olğan şeerlerge varıp, orada çeşit türlü kontsertler yapmağa düşüneler ve maña bu haberini Türkiyedeki diasporamız bildirdi. Siz buña nasıl baqaysıñız deyip soradılar. Men dedim, baqıñız, şimdi balalarımızı destek etmege biz her vaqıt qolumızdan kelgeninden tırışıyıq ve balalarımız böyle başqa ülkelere Qırımdan ziyaretke ketkenlerine biz iç bir vaqıt böyle yapmañız, ana-babalar. Yollamañız balalarıñızı demege haqqımız da yoq. Amma İsmet Zaatov kibi soyları ardlarında olduğı vaqıt, bu menim söylediklerimi mıtlaq hatırlarlar ana-babaları, o balaları qullanacaqlar. O balaları ruslar qullanacaqlar. Şimdi bu gruppanı Türkiye bu festivalge gitmesi içün orada bu rusların, rus işğalcilerin gizli teşkilâtları bütün fırsatlarını verecekler. İsmet Zaatovnı da olarnen beraber yollaylar. Ruslar bunı qullanacaqlar dediğim vaqıt böyle ince çoq şekilde, çoq ince şekilde qullanacaqlar. Videoları yapıp, soñ başqa yerlerde kösterip deycekler ki, qırımtatarlarğa hiç bir türlü basqın yoqtır. Mana, baqıñız, balalarını çıqardılar, balalarını çıqardılar. Ansambl orada festivalde iştirak etti. Qırımda olğanlarını çoq añlattılar ve hiç bir ruslar içün, rus işğalcileri içün hiç bir yaramay sözler, fikirler söylemediler. İşte, bu, bilesiñiz, bu Şakir ağamızın, rametli Şakir ağamızın bir nesi bar edi, ezberi bar edi. Eger men yañlışmasam, yañlışabilirim, işte, bir közü bu dünyada. Dünya bir köznen baqıp ağlay, bir köznen küle. Evet, kusura baqmañız. İşte, dünya bir köznen baqıp ağlay, bir köznen güle. İşte, oraya barıp şimdi İsmet Zaatov'un organizatorlıq böyle rehberliginde Qırımda her bir şey güzel olğanı kibi böyle bildirecekler. Amma bu ağlacaq, acı ve trajedi olaraq bütün bu hayatınıñ taraflarını Qırımda ağızını bile açmacaqlar da. Ve o sebepten men ne qadar bu Ateş ansamblniñ yapqanları balalarımız içün, birinciden terbiyelemek içün, ekinciden milliy oyunlarımızı, kulturamızı saqlamaq içün yapqanlarını böyle ögüne qoysam da, amma rusların qolunda böyle qoqlalar olğanından biraz şübelenem de ve ana-babaları daa bir kere bunı yahşı etip baqsınlar. İyi, çünki bu bir teşviqatçı bir leyhağa ruslar tarafından çevirile bile, amma er alda balalarımıznıñ ansambller çerçivesinde milliy özgünligimizni, menligimizni bu şekilde saqlanması, o, çoq müim bir adım ve şeydir. Ümüt etem ki, artıq işğalden Qırım qurtarılğanı vaqıt bu kibi ansambllerniñ miqdarı daa da fazla olur ve medeniyetimizniñ saqlanılması yöñelişinde daa fazla areketler yapılır. Mına, yayınımıznıñ yekünlenmesine 12 daqiqa qala, amma daa laf etmege istegenim bir qaç müim mesele bar. Şular sırasında Ukrainanıñ şimdi zafer yolunda taqdim etken planları. Keçenleri bir qaç kün evelsi bu afta Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bazı bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımızğa taqdim etken zafer planınıñ beş maddesini, esas beş maddesini, gizli olmağanını Ukraina parlamentosında taqdim etti, Ukraina milletine taqdim etti. Nasıl körüne sizge plan bu? Kerçekleştirilmesi ne qadar mümkün olğan bir plandır zafer planı? Fikirleriñiz? Şimdi bu plan içün açıqlama yapılğan soñra, söylediğiniz kibi, beş maddesi bar ve üç gizli maddesi de bar, olar açıqlanmadı. Ve bu maddelerini alsaq, eñ önemlisi işte Ukraina NATO ülkesi yaqın zamanda olması. O zaman rusların bu basqınlarını, askeriy basqınlarını toqtatılması içün silâh ve finans yardımları. O zaman işte bu planı köz ögüne alsaq, onıñ bu zafer planı, barış degil de, zafer planı ve dersiñ ki, dersiñ ki degil de, bu zafer planını soñunacek yerine ketirmek içün işte bu kösterilgen maddeler birinciden Ukrainanıñ. Ukrainanı destek etken ülkeler tarafından qabul etilişi kerek. Ve burada bu qabul etilmesi çoq zor olacağını köz ögüne alıp, bu planınıñ kritikleri az degil. Amma maña şahsiy olaraq köre, bu plan böyle şekilde ilân etildiği benim içün çoq doğru yapıldı, çünki dünyada ve bu dünyada işte devletler ve devletlerin rehberleri endi soñunace kerçekten bu cenkte bir tarafnı alışları kerek. Ya da hepisi birleşip bu Rusiyeniñ dünyağa qarşı böyle ateşleştirgen işlerini toqtatmasına episi davranacaq, ya da hepisi bildiğini yapacaq ve ruslarnıñ düşündükleri, ruslarnıñ bütün bu yapacaqları qolay-qolay yerine kelecek ve çoq devletler de ateşlenip kitecekler. Ve şimdi Zelenskiy böyle biraz belki de keskin ve bazı ülkelere çalımsız şekilde plannı seslendirdiği, maña köre, vaqıtında. Çünki bu vaqıtta her bir ülke kendisiniñ işte yerini alışı kerek ve çoq ister edim, inşallah, dünyanıñ, dünyadaki olğan devletlerin çoqusı bu Rusiyeniñ ateşini toqtatmaq içün yerlerini alırlar. Ümüt etemiz ki, öyle, çünki zaten bu plannıñ kerçekleşmesi içün birinciden ğarbiy ittifaqdaşlarnıñ onı qabul etip, bazı maddeler etrafında artıq niayet özüniñ istekligini köstermeleri, şu sırada NATOğa qoşulma meselesi, elbette ki, ve Rusiyeniñ içerisine saldırılar yapmağa izin berilmesi ki, qaç aydan berli artıq bekleymiz. Ümüt etemiz ki, olur. Ve bu em Ramştaynge bağlı olğan bir şey, em Ukraina Mudafaa naziri bugün bir açıqlama yaptı. Rustem ağa Umerovnıñ degenine köre, NATOda bugünde-bugün Ukrainağa davetname berilmesi etrafında bu NATOnıñ azaları arasında bir çalımsızlıq yoqtır. Yani mında er kes bir fikirde, degen böyle açıqlama yaptı. Siz de öyle tüşünesiñizmi? Şimdi bilesiñiz, bu soñki aftalarda çeşit türlü böyle versiyalar bar. Dersiñ ki, işte, Putinnen bazarlıq yapacaqlar ve Ukrainanıñ bu saqlanılğan, işte, bölgeleri NATO üyesi olacaq, NATOya kirecek. Amma o, aynı zamanda da NATOya kirmek içün Ukraina Rusiye tarafından işğal etilgen topraqlardan vazgeçecek. Deycegim, Rusiyeye verecek, Qırımnı verecek, Zaporojyeniñ, Herson taraflarınıñ bir parçasını ya da Donetsk, Lugansk taraflarınıñ parçalarını. Ve Qırımda da bu, bu işte böyle duyğularını öşekler, öşekler demem, çünki böyle gerçekten de böyle açıqlamalar bar dünyada. Qırımda da bunı çoq muzakere eterler. Em bizimkileri, qırımtatarlar, çünki böyle olsa o zaman milletimizin keleceği aslı yoq, çünki ruslarda, Qırım rusların qolunda qalsa, o vaqıt bizim milletimizi soñunacek olar orada yoq etecekler. Ebet. Silip alacaqlar böyle. Ve bu kollaborantlar taraftan da çoq muzakere etilir, quvanalar. Ve bugün Rustem Umerov, Ukraina savunma baqanından soradılar, Böyle ola bilirmi? Siz ne dersiñiz, böyle laflar varmı? Ukraina NATO azası olacaq da, amma aynı zamandan Qırımdan vazgeçeceksiñiz. Rustem dedi ki, hiç böyle aslı aramızda ve Ukraina tarafından Böyle variantlar iç yoq, dedi. Eger olacaq kibi olsa edi, dedi, men onı bir kereden keskin şekilde hepsine söyler edim ne yapmaya kerek, deyip. Onıñ içün böyle bir cevap berdi ve sağ olsun arqadaşımız, deycegim, Rustem Umerov, Ukraina savunma baqanı olaraq. bize bugüne bugün keskinden söyledi, Ukraina kendisiniñ keleceğini ruslarnen bazarlaşma yapmasında iç körmey ve körmeycek. E, çoq şükürler olsun, bu mesele etrafında, ğaliba, şimdilik iç bir raatsızlıqlar yoqtır. Mına, Refat ağa, beş daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine bir sual bar, bermesem olmaz bu sualni, çünki sonuçta soñki künleri çoq laf etildi, çoq muzakere etildi ve bayağı böyle bir şamata qoptı dep aytsam da yalan olmaz. Bizim yayınımızda Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender ağa Bariyev qırımtatar temsiliy organınıñ qayd etilmesi meselesinde Nazirler Şurasınıñ qarar alınmaması sebebinden Nazirler Şurasını mahkemege bergenini aytıp keçti ve soñradan bu mahkeme arizası atta içtimaiy ağlarda yayınlandı. Bu mesele etrafında siz ne aytırsıñız, mahkemeden bir müsbet cevap beklenilemi? Birinciden bunı söyleyeyim, burada çoq böyle bir şeyler, böyle konspiroloji ya da gizli şeyler yoqtır. Kerçekten de Ukraina hükümeti qanun boyunca kendi vazifesini yerine ketirmedi. Çünki qanun boyunca Qırımtatar Milliy Meclisi qırımtatar tamırlı halqnıñ halqını temsil etken organı olaraq hükümet tarafından çoqtan böyle qarar alınışı kerek edi. Çünki qanun bunı köstere. Amma işte Nazirler Bakanlığı bunı yapmadı. Biz bu kendi çalışmalarımızı siyasiy şekilde böyle körüşüvler, añlatması ya da çeşit türlü böyle toplantılarda biz bu kendi çalışmalarımızı devam eteyik ve ille biz hükümetini, hükümetimizi bu adımğa ketiririk. Bundan buña şübesiz, çünki qanun onı öyle köstere. Ve Qırımtatar Milliy Meclisi böyle kerçek adımlar yapıldığı vaqıt, birisini mahkemeye vermek ya da bilmeyim bir şeyler, elbette Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qararı oluşı kerek. Şimdi burada Eskender Bariyev, Qırımtatar Milliy Meclis azası, Dedi ki, men kendimin vatandaş haqqımı qullanmaya isteyim, dedi, ve bu menim haqqım, dedi. Ukraina qanunlarına köre, her bir Ukraina vatandaşı ükümetke qarşı ükümeti mahkemeye vere bilir, eger ükümet bu vatandaşınıñ fikirinde bir şeyler doğru yapmasa. Eskender Bariyev dedi, Men Ukraina vatandaşı olaraq bizim ükümetimizi mahkemege vermege isteyim, çünki davrandıqları doğru degil, haqsız. O sebepten men kendimniñ haqqımı şahsiy olaraq qullanmağa isterdim, dedi ve bunı yaptı. Bizler da Meclis olaraq bunı yasaqlamağa haqqımız da yoqtır ve bu sebepten Bu adımınıñ etrafında çeşit türlü böyle versiyalar oldı ve men de oları duyam ve o sebepten sizlere şimdi bunı hepisini soñunacek añlatmağa tırıştım. Teşekkürler, bunıñ asıl da bu şekilde aydınlatılması çoq müim edi. Artıq taqip etecekmiz bu qarar, mahkeme qararı nasıl olacaq, er alda bizlerni meraqlandırğan, kelecegimizni alâqadar etken bir sual. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem ki, artıq Qırım platformasınıñ parlament seviyesi ötkerilgeninden soñra da laf eter, körüşermiz ve neticelerni muzakere etermiz. Sağ oluñız, körüşkence. Qırımtatar Milliy Meclisi reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Bizler ise yayınlarımıznı devam etemiz, toqtatmaymız. Bu ve diger meselelerni yayınlarımız çerçivesinde bugün ve başqa künleri muzakere etecekmiz. Bugün cuma künü, nevbetteki afta da, elbette ki, künde dört saat canlı yayınlarımız olacaq. Sizlerge bir qaç sürpriz de olacaq, artıq körersiñiz, inşallah, nevbetteki afta. Men ise şimdilik küçük bir teneffüske keçmege teklif etem, çünki Zaman informatsion programması çerçivesinde bizim muarrirlerimiz sizlerge işğal etilgen yarımadada yüz bergen soñki haberler ile alâqalı bir leyhalar azırlağanlar. Olarnı qısqadan seyir etmege teklif etem. Ardından biz bu studiyağa qaytacaqmız ve bizim studiyamızğa Qırımtatar Bütündünya qırımtatarlar kongressi icra komitetiniñ azası ve Poloniyada qırımtatarlarnıñ temsilcisi Nedima Guseynov bağlanacaq. Özü aynı zamanda siyasetşınas olıp, onen halqara meseleler etrafında da. laf etecekmiz ve daa üç saat sizlerle beraberlikte olacaqmız. Körüşkence.